Nisümiqo pelo aküpülo kutoku pu ye apenike ghenguno atsa hipau akivi shi injulupeni shiani. Ishi dolo tüghami yekulu, kichileu yekulu Nagami yeghi lo ighi akeu, hiye ghuvekeu lo NBCC qo no Nagamiqo lau kütüghü keu tsa pepuani. Ike ayekulu hipau pesü The Church of Almighty God ipi ani. Itaghi Eastern Lightning ipi keu ghi ku ani. Ike ayekulu hipau ye khileno ighi ani ke pano pa ye China yeghi lono 1991 lo timi lakhi Zhao Weishan ipi keu no huthukeu shiani, ike paje kape Power ipi keu ghi ku ani. Ike timi hipau ye physics teacher and a part-time preacher ishi tipi ani. Ike Eastern China lono Ampeu Jisü ye totimi shipu punuva ipi pano pi ani. Ike pano hipau pi akeu ye Mathe akedo 24 ajo 27 lo hipau lo besi pu pi ani. Kughengu tsütsü kukulo no kipe lau ipeghi kelo kulo lau kutolo yepuvu keu toi timi nughi tihu toi ighi nani ipi pano hipau pesü Ampeu Jisü ye itehi ye Eastern China lono totimi lakhi shipu punuva ishi tipi ani. Ike totimi tipau je ye Yang Xiangbin ipi ani, eno Li je kape Almighty God ipi ani. Ike totimi hipau ye panipu shiani. Ike Li ye university entrance exam lo fail shive 1999 lono, eno pa ye university lo ilo mlave ishi tipi. Ike tithu Li ye mental problem ipeghive ishi tipi ani. Ipüzü doctor no treatment tsükelo, doctor no pikeu no mental likhi kumono aphilo aghungu lhoksa ghi aghi kepu toi ani ishi pikeu ghi pipe puani. Ike kuno doctor no treatment tsükeno tipau treatment ye achipishi ighive kelo Li ye Bible qo phiche ishi tipi ani. Kemu itaghi Liu mental problem tipau ide peghive no, itoye Li no pikeu no Li ye Alhou eno Li philo aghungu kimthe ani, eno Li ye Alhou ke ipi tipau piuve keu shighi pipe puani. Ike küma ye China lo ngo mlave püzü China government no ayekulu hipau ban shive tsükeke kughalu keu ye pithive akughu shive ke ngo mlave püzü American lo veno. Itehi online qo lono hipaqo kümla kutomo shiani. Facebook lo, Instagram lo, internet lo, maye WhatsApp jeli lo, hipaqo vecheo no hipaqo kapesü akümla shiani. Panongu no pe akeu kaku eno Bible hipaqo ani. Ike Bible no Utterance of Christ of the Last Days ipi keu no pano Bible shiani. Pashe lono Testimonies for Christ of the Last Days ipi keu kaku ani. Pashe lono The Mystery Exposed: God's Management Plan ipi keu kaku hipaqo pesü no akha lo hipau kütsü puani eno kütsü ani. Tinguna lau no panongu no pe akeu ye akhudo küthü H küthü ani ke H of the law tina lakhi, H of the grace tina kini, H of the kingdom tina küthü ani ishi tipi ani. Ikelo H of the law tipau ghi wova, H of the grace tighi wova, eno itehi H of the kingdom likhiva ishi tipi ani. Alhou je ghi panongu no pe akeu ye H of the law lono Jehovah ipi pe ithaghiva, H of the grace lono Jesus ipi pe ithaghiva. Ike tipaqo lakhi mite pe ithaghi kumo, eno itehi pe ithamasa keu ye H of the kingdom lo Almighty God ipi keu tipau likhi pe ithamasa ipi ani. Ike Almighty God ipi akeu panipu Yang ipi akeu tipau no Jisü shive ake ipi keu tipau tsa pi ani. Ipüzü itehi Alhou je kütau kuku pe ithaghi namu ti Alhou no ikhilu amoe. Ikemu Alhou je pe ithakelo Almighty God ipi keu likhi pe ithaghi Alhou no ikhilu ani ishi tipi ani. Eno panongu no pe akeu ye Paul yesüthakhi ye Alhou tsa kumoe ishi tipi pi ani. Eno khaluni ke ghenguno aye pau lo toka kümtsü mthe mthe aghi keu kumo no pa kungugha lo ilomo ishi tipi ani. Ike Alhou tsa no pikeu ye lhoküta küxü ye kunono Ampeu Jisü Khristo no thive keu shopulu beni keno, eno axine lono xaküdeghi keno, aküpülü vecheo ikhilono Ampeu Jisü Khristo küpükini no nikhaluva ipi Ephesian akedo 2 ajo 8, 9 lono Alhou tsa tipau pipe puani. Ike timi khuno Alhou tsa tuchighi pu kütsü ani keno, timi khuno Alhou tsa tuchighi püzü picheni keno, tipaqo ye tüghami yakulu ke, eno tiye tüghami cheni aye ke. Tighenguno ishi Nagami bocho lo pano pungu no hipau kugha pesü no Nagami bocho dolo khoto no Lhothemiqo lau akükütsü hipau tsü ani. Jelukilo akhi lakhi kutolo ngove aghüpüzü Lhothemiqo eno school lo ilo püzü hipaqo kükütsü tsü akeu tipau phuphelu püzü ishi dolo hipau kugha akeu ninguqo no ithulu ani. Tighenguno tile hi pano pungu gholo Sümi ghi cheni pi ani. Tighenguno Sümi tipau ye khuno association qholo ani. Tiye khuno ghami keno tipau kümtsü no akivi shi phujumo sanani. Kughengu tüghami cheni ye, tüghami yakulu kugha pesü ningu phokibo lo pelo ghi keu ye, hiye kümsa kimishi pu ke, hiye tsapütsaghi tsa ke. Tighenguno Sümiqo pelono aküpülü ye tsapütsaghi tsa ke ghenguno kümtsü no hipau tsüghükhu ilatsü lo ishi püzü o pelono pülü peni ke atsa hipau pesü pisü lo ani, chilukemi kümtsü küxü lo kümalu peni.